Tabung laima kebaktiatta ima acara pesta padingotan hana naik itu ata Yesus Kristus di HKBP Resort Kebayoranon. Do tema mamaritahon barita nauli tunasa na tinokpa. Dami madihamu naro di bagasan goar nitu hatta. Dami madihamu namian di bagasan goar nitu hatta. Marpungu dohita sadarion lahoma mistahon paningotan di hana naik itu hata Yesus Kristus naung mate jala mulak mangulu sian akana mate. Ajari mahami napungu dison buasa rikop di hita mamestahon parningotan di hana naik nitu hata Yesus Kristus. Sasitongna di jodoh hita asa toktong makarikoton ari hana naik nitu hata Yesus di bagasan haporseaon. Nados dohot ari hatutubuna, ari hamamatena, dot ari haheheonna. Hobarna tarsurat di buku nah badiai, dang ngadong jolma, nama naik tu surgo, dung jolo mate, dohot mulak mangulu, songon tu hata Yesus. Sian mulana, saat rodi ujung ni hasianganon. Holan tu hata Yesus dosa sadasa, nama naik tu surgo, jala hudul di siamun ni debata ama, pargogo na sohatulosani. Bagas nai atong hamoraon habistaran dohot parbinotoani dihita. Udut tusi behado maparangehon pangatusioni dingolutta siganupari. Ingot mak, hana naik tu hata Yesus tu surgo laho paradehon inganan na hot dihita. Ido surgo hasonangani goklas ni roha dohot hamuliaon. Alai adorang sota hitsat ibana tu banua kijang disuruh dohita asa dohot mamaritahon barita nauli tunasa natinopah jala hata ido nagabe tema ni acara paningotanon asa unang holan mameringi dopak gijangi hita alai asa taulaon hatan itu hatai maka tindakon saluhut pambahenan ni debata di bagasan Yesus Kristus tu hatai alani ih rap tendehon ma Yesus do Raja Boloni. Yesus lo Raja Boloni, si gonggong nasana ado, odo Raja onai, nang marujung salut manis iai niando di holong nai suara di daganagi maka tindak konsang Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Sonondo di dok Tuhani, bainokku do sogot namonangi, rap dohot au, hudul di abang saki. Songon au namonangi, jala hudul, rap dot damang di habang sanai. Haleluya. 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 Haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, anak ni natumimbuli, naung manaik tu banua ginjang jala hudul tu siamu ni debata. Saya suruh maton di porbadia tu rohanami, asa ibana toktong mengajari rohanami. Lehoma Tuhami parhalado na burju Tuhatam, pargugoi manasida, asa totong dirado tinasida ulauna, jala asa marsahala nasida, mangalo bisuk ni sibolisi. Asa tung rarat harajaunmu di bagas di pai masude musum, peak ditoru nipatmu. Saya pamunang mahami, saluhutna manaluhon dosa dot hamatean, marhite-hite ho. Ay horo namangulu, dohot namanggomgomi, rap dot amai, dohot tondi porbadia. Amen. Kundul maham. Marende mahita sian bukuende nomor 714. Tuhami sirado tanami Tuhan gohi rohanami ohot hahomi Tuhan Yesus si palua dan para samolongi Tuhan Yesus si palua dan para samholongi. Patik ni dewata di pesta paningotan di hananaik ni Tuhan Yesus, ima natar surat di konfesi HKBP Sapusia Siaplonom, bidu 5, taringotu kebudayaan dot lingkungan hidup. Taha porsiai jala taha tidak kodo parjolo, di topa debatado jolma nang inganan parmianan, dot inganan pangulaonna di portibion, ibana do napuna sude, na mangalehon hanguluan tu sude na tinopanai, inganan pangulaon ni jolma ima darat, laut dot hajang-kajang, manang langit, manang ruang angkasa. Di lehon debatado kuaso tu jolmai, lau paulihon portibion di bagasa tanggung jawab nago. Di lehon ibana nang parhataan, uning-uningan, parhinaloan, kesenian dohot parbinotoan songon ula-ulan jolma. Songoni aturan lau mamuji debata dalan pauliulihon, dohot pajagarhon parsaoran ni jolma, asal lampatar marbungaran harajaon ni debata, marhite kebudayaanna. Alai situlah hodo kebudayaan namarloak hasipe lebeguon dohot namaralo tuhata ni debata. Paduahon ulau ni Yesus Kristus paluahon jolmai nasa natinopai songoni portibion sadiri. Marhiteon tahati dakondo tanggung jawab ni jolma panguluhon sude natinopa ni debata manang melestarikan asaboi ibana mangula hipas dohot marsonang-sonang manang sejahtera. Ta'alo do akka usaho na menengai lingkungan marhite na manutungi dohot manabai hau ditobak manang harangan. Ta'alo do akka usaho na mangalitohi aek dot awang-awang nang aek panirisan manang limbah na marisi rasun sian aka pabrik-pabrik. Marite naso mangaturehon halalahon ni aek panirisani dot pencemaran udara. Pola gabe manigai aek si inumon dot parhosau ni jolma manang polusi manang pencemaran lingkungan. Atong martangyang mahita mangidogogo sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata say pargogoi mahami mangulaon na hobar tu patikni. Amen. Marende mahita sian bukuende nomor 172.
Yesus panondang di Pordibion, mulani natoran tani hataton, saya sirohamu di pardosa. Tato poti madosata martangyang mahita. Ale Tuhan Dewata pargogo na sohatu dosan, para siroha na sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami halak pardosa na dangolon, rotu joloni habangsa habadion mi, manopoti jala mangangguhon dosa nami. Matsai jot-jot warsai hami ho maritihite pikiran, dot hata, dot pambahenan nami narwai. Dakku haholongi hami ho sian nasa rohanami, dot nasa ate-ate nami, dot nasa tondi nami, dot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang dotson diri nami hubain hami. Marindema. Asiroham dia pardosaon, unduk dorohakon nuai marsomba di jolo. Dosaki sai salpuhon sian rohami. Dibaheni tamado rimasanmu jala umanmu hami tuhamatean salelengi leleng nai. Alai nama porus mahamin waing tu asini roham na godangi, mangido sian nasa rohanami, hasesani dosa nami saluhutna, sai urupi mahami paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si pangulu hami, dohot alani guarmu na badiai, ale Tuhan, sai asima roham dihami, halak na dangolon. Amen. Tabegema hatani debata baga-baga taringotu hasesani dosata. Satokindo hutadikon ho alai papungoku maho muse marhite-hite aka asini roha godang. Tagan dipartian muruku hutabunihon bohiku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengkan basa saleleng-lelengna asiaku ho ninna Jahoba si palua ho. Hasa ngapon ma di debatana diginjang. Amen. Hudul mahamu.
Marende mahita sian bukuende nomor 57. Hatani dewata nagabe turpuk epistel di pesta hananaik Tuhan Yesus sadarion nienet sian surat ni halak heber bidu sapusada mamuka sian ayat sada saat ro di ayat onom tajahama marsikat sorin alai anggo hapor siaoni pos ni roha doi di akasi hirimon jala pamutoan natotu taringotu naso ni ida di bagasanido dapotan panidangion akana tua-tua narobi. Hinorhon ni hapor seaudo tatusi naung marhite-hite pandok ni debata di paojak aka hasiangan asasian naso tarida majadi na taridai. Hinorhon ni hapor seaudo di pelehon si Abel tu debata pelean na dumenggan sian na binoan ni si Kain. Marhite sianido di hati dakon ibana partigor, ai di hati dakon debatado akka pelean na binuanna, jala marhite siani marsuara dope ibana atik pe naung mate. Hinorhon ni hapor siaonido tarhitsat si Henok, gabe dang di ida hamatean, jadi dang jupan be ibana, ala naung dihitsat debata, ayadorang so tarhitsat, di hati dakon do ibana halomoan ni debata. Alai anggo somar hapor seaun dang tarbahen halomoan ai halak nama dapot to debata ikut di hapor seai adong debata laus ibana do silehon upa tu akka nama jalahi ibana. Olat ni do sahatna martua do natu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Marende mahita sian bukuele nomor 58. Pesta paningotan di hananaik ni Tuhan Yesus, jot-jot do pasingoton hita, asa toktong marpos ni roha, taringo tu arisogot, naung pinarade debata di hita. Alai totong do hita marganggu ni roha doho suku-sukunon, buasa ikut jolo masa akasi taono dingulu taon, buasa ikon masa di hita wabah COVID-19, songoni lelengna dada holan marganggu ni roha hita alani wabah covid 10 siai dohot do hita muse marukil di aka parkarejoan studi dot sude narikot di ngoluta siganup ari borat nai manaut parukilon na songoni godangna
Behado carata bui margogo asa totong marpos ni roha, dohot makirim taringot tungoluta di arisogot na pinarade ni debata di hita. Pos marohatta, aidang ngadong naso tarpatupa debata. Ibana do tutu mangalehon gogo di tonga-tonga ni paru kilotai, asa totong parsidohot hita, mamaritahon barita nauli, tunasa natinopa. Jalahinorhon buaso do tolong ni rohana ido, jalota arisogot nadao dumenggan. Asal ma olo hita satia di ibana, jala marsi hohot maka tindakon hapor siautai. Songon na hinatindakon do ngatta sa hapor siaon di sandok tanoon, rap mahita mandok, au porsea di debata Jehova, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangit dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova nasasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di porbadia, adorang sohabubuhan, ido tuhatta natu mau na bernit, di panghuman ni silatus, namate terpajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banuat dorudung ditanom, namulak mangolu di ari patoluhon, nama naik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jehova, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dot ya sesani dosa, dot ya tai namandok, mulak mangul sogot daging ni halak naumate, dot ihanguluan nasora sudah. Amin. Hudul mahamu. Boa-boa manang sunggul-sunggul di hita, ima sadarion, Kamis tanggal 21 Mei 2020, ima hari pesta palingotan hana naik Tuhan Yesus. Dung sipul jamita anon pasahat pelian paduahon, manang pelian namarbo dohita tu ulaon pengembangan masyarakat Kuryata HKBP. Songonima boboa dihita atong taingot be mai mau liate. Nuaing tabigema solois. I'm only human, I'm just a man. Help me believe in what I could be and all that I am. Show me the stairways I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Just give me the strength to do everything that I came to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Do you remember when you walk a moment? Jesus, you know when you're looking below, it's worse now than then.
passing and showing. Proud in your mind, Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Lord, give me the strength to do every day that I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow might never be mine. Help me today, show me the way, one day at a time. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Marende Mahita, Sian Bukuende nomor 100. Dame di batana sumurung sian saluhut naroha. Ima na mangaramu tiati-ate dohot pikiram munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Horas madihamu saluhutna. Sadarion parningotan arihana naik ni Tuhata Yesus Kristus. Di bagasa dame dohot las ni roha jakok kamuma, barita nauli, jamita di arihana naik ni Tuhan Yesus Kristus sadarion, imana tersurat di buku Evangelium Markus, bidu 10 mamuka maisen ayat 15, sahatu ayat 20, songonomma padokna disi. Jadi nina mamadokna sida, lau mahamutu liat portibion, jamita kamu ma barita nauli itu nasa natinopa, naporsea jalatar didi, dapotan haluaon, alai naso porseai honauhum do. Jala omma tada aka namangihut tu naporsea, pabalion nasida do aka sibolis, marhite hite goarahu, dohot makatahon hata nai baru. Joputan nasida do aka ulok,
jalan nang diinum rasun hamatean, dak pola mahua nasida, ape honon nasida ma tangan na tu akan na marsahit, gabe malum ma hilalaon na. Asa anggo Tuhani, dung makatai ibana dohot nasida, tarhicat matu banua gijang, lau hudul tu siamun ni debata. Alai lau duanggo nasida, majami tahon barita nauli tu ganop luat, jala diurupi Tuhani manasida. Dipahot majamita nasida, marhite-hite tada, aka nama ngihuti, ido sahat ni turpuki. Damang dainang haanggin nang pinaribot pe, na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus Tuhata. Molo adong parjupangan, adong donang parsirangan. Jala molo marsirang, adong do paktirimon, disadatiki nabuido pajupang muse. Memang tubuh do lungun ni roha dihalak na marsirang. Ido asa didok kalak batak sirang marali-alinin na lobian matianina. Adong muse padohan madok bukan perpisahan yang kutangisi, tetapi pertemuanlah yang kusesali. Huria na hinaholongan ni Kristus Yesus kembali tu padohan, molo adong parjupangan, adong do parsirangan. Sasitongna dibalik parsirangan, adong doa kanauli si pareahata tujolo. Sada contoh sederhana, tadok majua kamang dohot tamuinang. Kita akan nasorang di Bonapasugit, namar sikola mamuka sian SD, SMP, SMA, ra ta'alami do parsirangon, dung tamat kita sian SD. Di SMP petong songone, di SMA petong songone. Namangihut, adong do sasitong na apik peko marsirang natahalason ala parsirangan ni parjolo marsirang pehita sian akadongan sa magudang ta sa sikolata ala naung tulus do parsikola ata. Dungi adong may na melanjut muse marsikola tuaka kota-kota na asing. Jala dungi muse adong parsirangon. Nah parsirangon ni petong do taha maulia tehon. Ay marsirang pehita doho dongan sa kuliah. Alani naung selesai dua kaparsikolau ni. Dabeta pariahi mamuse mangalului parkarejoan. Dungi muse adong na marsakap naing marhasohotan doho takalan na asing. Nah dibalik dia kaparsirangon sasitong na adong dotong aka nauli tutu dia kaparjupangani molo taingot aka nadenggan disidora tubuh padohan nakin sirang marali-ali lobian matianina. Nah huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus damang dainang namar saur di bagasan tikion. Di bagasan parsirangon adong do akasakap dauli. Jalata pikiri taparsita adong akka haibaruon di bagasan ngolu namar hamajuon. Alani ido molo borhat kita manang mulak tu Bonapasugit, molo nunga masuk kita tu sadahutan au kiata bulus, molo so adong disi taida hamajoni tadokdo. Sia tau tu taon kira suadong do huida hamajuon di hutaon. Nah, alani do nakid didok marhite parsirangon mangeahi padang si tujuan adong disi hai baruan ningolu natahirim
nama buan ngoluton tu hamajuan. Alani dohonot tama dak sude hape parsirangani manang molo marsirang pe adong do hape nauli sialani parsirangoni. Nah huria nah hinaholongan ni itu hatta Yesus Kristus bui masa do pakiralan na songoni dialami sisian ni Tuhan Yesus. Bui matabayakon hamua kadongan naung sadia lelengna rap sisian doh Yesus. HP diobas disada partikian marsirang nasida sian Tuhan Yesus. Hamua kadongan parsirangoni dang gotap buti. Dang holan marsirang songoni. Marsirang donasida sian parsaura doho Yesus alai secara rohani dang terputus hubungan ni sisiane sian Tuhan Yesus. Alanido molo di evangelium na asing torang doi didok Yesus tu sisiane unang bocaro hamu suruokku do todikku tuhamu. Suruokku do todikku tuhamu. Nah didok Yesus hatai ala naing adong sada ulaon naikon udutan de sesiane ima ulaon nong pinukan ni Tuhan Yesus ujurap nasida saleleng nai. Ido jamitata di bagasan sadarion. Dilehon Tuhan Yesus ma sada amanah agung tua kasisean laho marbarita nauli. Molo tabereng di pamuhay ni jamitata didok lao mahamu tu liat portibion jamitaho kamu ma barita nauli tu nasa natinopa. Lao mahamu baritahon hamu ma jamitahon hamu ma barita nauli tu nasa na tinopa. Molo didok bahasa tunasa na tinopa dakolan hajol maudisi. Molo sian patik nakita pai hutihut dung ditopa debata hasianganon ihutma parpudi ditopa debata jolma. Jaladung ditopa jolma ditopa hasiangan dilehon do bandat dilehon do huaso tu jolmai ima laho mangula dohok pauliulihon. Jadi asa bukan hanya menguasai sekaligus untuk melestarikan. Nah dilehon debata tugas tu jolma mamaritahon barita nauli tunasa natinopa. Nah jolma lausongoni manang tu hasianganon tua kasuasuanan dohot lingkungan sekitar. Haulion ni natinopa ni debata totu dang tersirangi sian tugas tanggung jawab ni akan aporsea. Alanido ubaina sian mula ni mulana dung ditopa debata jolma dilehon mandat naknin dilehon huasoi lau melestarikan sudi natinopai asa toktong uli songon mula ni panopau ni. Alanido bolo di buku pesalmen molo tapamanat ibana macai torang jala takas do desi di patuduhon para pesalmeni hinauli natinopa bahkan natinopai dohot muji debata. Hamu kadongan na hinaholongan na marsaur di bagasan Kristus. Napaduahon dung didok nakin lao mahamu tu liat portibion jamitaho kamu mabarita nauli tu nasa natinopa. Nah tauji majo marnida tu jolma. Mamaritahon barita nauli tu liat portibi tu akaluat dohot huta. Taha mauliate do diharoron ya kapar barita nauli. Tu tahano batak gadetiur parnidani hita halak batak. Ala tajakon barita nauli. Nah siani taida
tugas tanggung jawab di akan Porsea ikon rade marbarita nauli. Nah, taida nakin marbarita nauli tu hajol maon dung dijakon hajol maoni barita nauli adong madisi tugas tanggung jawab ni huria naung pinasahat ni debata di bagasan Kristus tu huriai ima nataguari sakramen padidion. Nah, padidion ni asin rohani debata doi gabe haluau dia kena Porsea. Alan itu didok nasa na Porsea jala tardidi dapotan haluaun alai nasa Porsea hona uhum do. Padidion nata jalo tu bagasan hamamata ni Kristus dohita tardidi jala tu bagasan haheheon nai alani ido ubaina pakirimo dihita marhite hamonangan ni Kristus manaluhok kamatean gabe marpakirimo mahita adong hanguluan sogot alani ido dibalik kematian ada kehidupan. Pengharapan kita bukan hanya sebatas kehidupan saat ini. Alai pakirimon naubalga ima hangoluan sogot. Huria nahina holongan ni Kristus Yesus na mangihut muse disuruh Yesus sisiani lau marbarita nauli dibohali donasida. Jadi asa dang disuruh manodong sidalanan tanpa dibohali. Nah, dibohali donasida marhite sada huaso na marhagugon na pinarguguan ni todini Tuhani. Pola didok dihatai joputan nasida do at kaulok jalan nang diinum rasun hamatean dak pola mahua nasida ape honon nasida tutanganna tu akta na marsahiti gabe malum ma hilalaon na. Hurian itu hatta na marsaur di bagasan Kristus Yesus. Dilehon Tuhani waso tu jolma di ulaon na marbarita nauli jala makamonakon at taparukilon di ulaon marbarita nauli. Hamu kadungan na hinaholongan na marparsauran ditikyon. Marbarita nauli tugas tanggung jawab niya kena Porsea doi. Dakola padita manang parhalado manang pelayan tahbisan na marbarita nauli. Ganuk na Porsea ikodo marbarita nauli. Satu contoh hamu manginang molo-olo hita mangyahi madulo kena marsahit ingot ma nong marbarita nauli do hita disi. Molo-olo hita mangalehon tumpangan tuah kana hurangan atik pepak kilalaat pahurangat kita alai dina hurangan ini hita mampu hita untuk berbagi sedikit ingot ma naong marbarita nauli do hita disi. Molo alasian nalobi do gabeta sagihon tuak kena humurang dia ma ibarta dohot halakan. Nah jadi dihagaliotai dihahurangatai mampu hita patuduhon nauli nadenggan ingot ima hasurungan nina Porsea di Yesus dia mampu menjadi berkat sekalipun dalam keterbatasan. Nah, namangihut musay hamu kadongan na hinaholongan apalata kas do huingot pas tope huingot nanidok ni padita Eporus Emeritus Justin si Hobbing didok ibana songonon jamitakido ngolukido jamitaku jamitakido ngolukido jamitaku jepek do hatai alai makna na terkandung di hatai macebelga pak perhonna. Soalnya jamitakido parangekido jamitaku. Adong dong muse padok ni sahalak filsuf teolog ni Jepang
Kongfuse namadok songonon. Adalah lebih berharga satu perbuatan baik daripada 1000 nasihat atau kata-kata. Bula sudah jol mamadok songonan manginang. Tole mamang padok madisi. Ay buhatai sona terbatas sih. Alai. Nah, nanay dohonon na aksi dohot tindakan nyata. Naboy didai jala diida na torop. Naboy didai jala diida na humaliang. Sada bagian ni hataridan ni namarbarita nauli dohita disi. Nah, aladi marbarita nauli dakola lewat mimbar. Marbarita nauli melalui buah-buah kehidupan. Jadi taingot molotar patupa hita akan adinggan tudongata tunahumaliak kita naung patadahon memperkenalkan Yesus yang kita imani itu hita tuaka nahumaliak kita. Aladiduk banadiduk kita mengenal pohon itu dari buah. Jadi sian buah-buah kehidupan ima patuduhon, oh dia itu orang Kristen. HKBP, orang Batak, kan begitu. Nah, jadi buah-buah kehidupan juga salah satu bahagian dari penginjilan. Hamu kadongan nahina holongan namar saur di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Mulak tu patik nakin. Hal pelestarian lingkungan. Apalagi di partikianon pamaretata sangat gencar. Paingotok kita asa memelihara melestarikan lingkungan. Jadi dakolan tanggung jawab nih pekerja kebersihan niutusnya kapamaretai lahopayason lingkungan. Bahagian ni tugas tanggung jawab ni hita doi HP songon halak Kristen payason paturehon lingkungan tai. Asa dohot lingkungan ni patuduhon sukacita. Naung saur tunasida barita nauli marhite aksi dan tindakan nyata na tapatupa. Nah hamu kadongan na hinaholongan namar saur di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Di dogma muse songonon. Dung dilehon Tuhan Yesus ulaoni tuaka siseani dung diapehon tunasida dohot huasoi di dogma jala ima unokna parsaurata di hari hananaikon asa anggo Tuhani dung makatai bana dohot nasida tarhicak matu banua gijang lauhudul tusiamun ne debata tarhicak tu banua gijang patuduhon pekerjaan sudah selesai. Maka tugas pekerjaan itu, mari saudara dan saya kita kerjakan. Marhite naradi tauji mama mereng di ayat 20. Alai laudo anggo nasida majamitahon barita nauli tuganup luat. Jala diurubi Tuhani manasida. Dipahot majamita nasida. Marhite hite tadda akka na mangihuti. Di pahotma jamita nasida marhite hite tada na mangihuti. Hamuak kadongan na hinaholongan namar parsauran di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhata. Dia mananay taida nabuhi gabi hanguluhonota marhite turpuk jamita di bagasan sadarion. Tardia mamanginang nabuhi gabi hanguluhonota si pahusor-husorota songon mutihana arga dihita buanota tu ngolutta be marhite jamita sadarion. Totu
adong do nanaing si paingotonon ni turpuk jami taon tutonga-tonga ni ngoluta sadarion tarhera dia mai hamu akka dongan. Nah perjolo mulak kita tu topik ni ibadah ta sadarion. Didok disi mamaritahon barita nauli tunasa natinopa. Tahamalate homma tuani do manaik tuhani tu badua gijang. Tadok ma mauliate tuani do manaik tuhani tu banua gijang. Ai marahite na manaik do tuhatai tu banua gijang. Jongjong ma huria. Ai dung marsirang Yesus do sisean. Gabi adong ma oral mulut. Gabi adong ma parsauran sian kelompok kecil. Lam bidang ma lam jongjong mahuria sahak mai tu parsaurata sadarion. Nah, didok nak kita hamau liate godo hana naik di tu hatta Yesus tu banua gijang ay marhite hana naik nai gabe tatadama iso do Yesus Tuhan si paluai. Jadi dok kamu mau liate manaik tu hatta itu banua gijang gabe hutadra Yesus Tuhan, Yesus dodalan haluauni. Napaduahon hamuak kadongan, nanaing dohonon di jamitaon, marhite ari hana naik ni tuhata Yesus sadarion. Dung tahamaulatehon nakin, hadiriota gabe jolma naong pinaluan ni tuhatai. Adong upa si jalo otak. Jadi mulak ngainakin ketika kita mampu berbuat baik, ketika kita mampu menjadi berkat, itu tidak akan pernah sia-sia. Dakya sia-sia ulaun dadinggani. Jalo otama tupal hanguluan. Jalo otama tupal hanguluan. Ido upa si jalo otak sadarion marhite nama naik tu hatai tu banua gijang di parade inganan diaka naporsea di Tuhan Yesus. Nungga di parade inganan ni dihita beha dohok dohita sugut tusi rade dohita kamanginang molo rade do doham dok maamen di roham. Huria nahina holongan ni tuhata Yesus. Nunga tutu manaik tuhatai tubanua gijang. Alaina rodo ibana musepa dua halihon. Manopot hajol mauni. Mabuan hangoluan dohot uhum. Tutonga-tonga ni portibion. Alatiki parasiat do penuaing. Tabaritahon mabarita nauli. Saulak nae. Tuliat portibion. Tu lingkungan sekitar tuaka nasotumadda Kristus dope marhite tindakan parbue ningoluta di Galatia 5 ayat 22 akaima parbue nauli na pinarbue hon ditodi si hanguluhon nyaka na porsea akadia mai dame dohot asorangat dohot holong dohot akana asing alani i nungga holong rohani Tuhani sikop sempurna holong na itu hita dipilihon anak na Yesus Kristus mate humokko pita jala di parade inganan sa bulon ito dita songon upa ni halojaun ni Tuhani marbarita na uli mahita mamuka sadarion nunga marbarita na uli hita marhite aksi tindakan nyata parbue ni ngoluta lam tatingkato may lumobi di partikian waeng nata adupi tongon sa hatu sadarion wabah COVID-19. Hudok nakid di jamita tu hari Minggu. Molo mampu hita amanginaang. Mangalehon aik satetek tu nama wasi. Setetes air.
kepada orang-orang yang sungguh-sungguh benar dahaga. Itu sangat luar biasa berarti. Molo mampu hita manginang, mangalehon sesuap nasi, tuaka narapar alani, pakorohon ni namasaon. Ingot ba, dak tertibang dak kasuhatan, balgani diaka na membutuh kadi. Nah, alani na parpudi manginang, na hinaholoan itu hatta Tuhan Yesus Kristus, marhite para saurata, diari hana naik ni hatta Yesus, molo pe marsirang nakin, sisean doho Tuhan Yesus, alama naik tu banua gijang, situhuna para dehon inganan, diaka na porsea, laos ido nang pakiri mota, sahatu sadarion, buasa hupatu panadinggan dingoluku, alanunga di patu-patuhani nadinggan dingoluku, alani na parpudi sian jami taon baritahon ma barita nauli marhite parbueni ngolum. Amen. Martangiang mahita. Upuji hami maguarmu ali Tuhan, naung manubus sami marhite hamamate ni Tuhan Yesus, manaluhok kamatian, tongon ho halasok kami sadarion, hananaik mutu banua gijang. Macay balgado Tuhan, pakorhon ni ari hananaik mu sadarion, diaka na makaporsay Tuhan Yesus dalak kaluaon, ay di para dehodo tutu, inganan na sonang, di banua gijang, diaka na prosea di guarmu, alay di paingot todo hami Tuhan, asa marbarita na uli songosesean, mamaritahon guarmu tu liat portibion, melestarikan segala ciptaan, alay lumubi na ubalgas yani Tuhan, di zamanon, marbarita na uli, marhite buah-buah kehidupan, marhite akapabayanan nami, marhite akapakatayon nami nature, namabayin sonang portibion sonang nahumaliang, ay buwi parhatadi, gabi songon sira dohot panodang. Pinuji maguarmu ali Tuhan, ala naung di paradeho, inganan na sonang, sa bulan ito diaka na porsea di Tuhan Yesus Kristus, Tuhan si paluay. Amen. Tapuji matuhata, marhite na maredehita siya nomor siya pulusia, ayat sada dohot dua, huhut laos pasahak pilihan tu ulaun pengembangan masyarakat kantor pusat HKBP. Maredehita. Serapim maribu-ribu kerubim mamuji honamona di
danau pinadumumi salulut manisiai debata di ginjal. Puji, puji, Yesus Kristus nampak tulus saluhutna inononi amana. Tatangnya koma piliata. Ali di bata amanami nadi banua gijang. Hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon nadingkan dohot nasa uli basa na mauli utus. Hupa sahat kami masyan na niliomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaomu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasolani lehoni Tuani lagi pamataku Osado hodogoki Rodi saluhut artaku Hupasahat itu Ali Tuhan Yesus Kristus nauma naik tu banua gijang nahudul tu siamun ni debata hasangapot dohot hamulia umma di horodi saliling ni lelengna namarlas ni roha dohami nuai ngalanau monako jala di pabakit debataho gabe raja di atas ni saluhut halongangat do saluhut dalammu ay di patuho toru hodo dirim tu toru ni saluhut alai gabe tumibo hosyan sasudi jala maruli goar asalo pit saluhut ulunitot lau marsobba tuho jala ganu pamangan marhatopotton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho ala naung diukapo dalam tu banua gijang gabe situa di malipo namangodiho kami tu debata say pasu-pasu mahuriam namaringat dopedi hasyang anon pai mamarpungu hami tu labungmu say pasaut mabagabagam tuaka suruammu letu nasida sahala dohot gugus yan banua gijang asamar mulia goarmu di portibion saya jari maaka partohonat di huriam asaho bartulomo ni rohama keaturan pamicango dohot panugunoguon nani aturhon nasida di huriami say gonggomi jala paret tay mahuriam di portibion asalam rarat jala monang huriami leo kapistara siap banua gijang tuaka iduk nami tuaka padita guru doho tuaka situa asalam maraturan huriam di tanoon say pajongjong harajaomu di bagasar roha nami asa marhiras ni roha hami mangului dohot mangihut toko pahot marohanami tuho asa huhatid dako kami mangulu manang mate pihami hodo Tuhan nami say payan mahatam dohot dami di huriam asa huingot tami dada hasyang anon inganan nami alai di banua gijang di labung mido say ramoti ma namanggonggomi hami dohot raja dohot suruan na pinabakitna leo tu nasida hapistaran sian banua gijang dohot uduk ni roha asa dohot nasida mangoloi paretam pasu-pasu masaluhut perpunguan ni halak Kristen say homa dongan nasida jupa marpungu di gereja di parsikolan nakpe di bagas nabi
Say lamlok kangi siya kami dosa, dot sudi na pasoratok kami, diha siyanganon. Asalam malungok kami, paimahon harorom, mangalap kami, tulabong ni amay. Amen aliyaman namin na di banua gijang, say pinarbadia magwar mo, say Roma harajaw mo, say saut malomo ni Roham, di banua to nga osongon na di banua gijang, leom matuhami sa daryon hanguluas siya pari, sesa madusa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayo dona puna harajao dona gogo doi hasano Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaur homadamena tutodim. Amin. Amin. Ruas ni huria tahalas soma, hana naik di Tuhan ta Jesus sadarion. Tuhan mamasu-masu hita. Horas mau lihat.